Alors, quand je suis parti pour jouer dans un film en Inde, je me suis rendu compte que ce qui faisait la différence sur ces petites vidéos là hyper comiques qu'ils adorent en Asie du Sud, c'est de mettre des bruitages abusifs. Et ben c'est ce qu'on va faire aujourd'hui, allons-y, let's go. Oh shit, oh shit. Bruh. Pour rester assez international, je pense qu'en titre, je vais mettre genre ah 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 avec des emojis qui rigolent parce que c'est trop marrant. Dans toute l'Asie du Sud-Est, je pense qu'on peut se faire environ 2 milliards de vues, donc c'est bien si elle va encore plus loin que juste au Bangladesh. 3. Et c'est posté, je vous dis à demain, je vais manger la galette des rois. Triple ciao.